Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Kepaîkeu zi 26 kum 2022 rimai tingchu gu Zeme ma nsa Zeme kune i ne haimena hangge pau gai de ra de lei. Nzimai hegî ma nsa lia mak tabe gu namai ge lia ndua gai de ra. North East State Arunachal mpeu kickboxer nta chiga kesangbe peu, peting kum 23 kau Yoro Tawde ze Chennai, Tamil Nadu ge Senior and Master National Kickboxing Championship kanthabe gene pe pei ge hezam ze pekuak ge keleube hezai gu tibe ziegene hospital, Chennai gu hospital gene hezie kechum ne chang gai dege pa keringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Zai Yoro Tawde ze pe dage kahereube zai kahezambe Senior and Master National Kickboxing Championship kanthabe gene wangbe ze kepaîkeu hezie 21 kum 2022 mai ge pe dage kahereube zai kahezambe wang lei ze sa lei. Zai Yoro Tawde dage pa kahezambe zai kahereube wang ze Chennai, Tamil Nadu gu reheuki ge pechu ze admit tew gai lu ze kepaîkeu hezie 24 mai gene pa keringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Zai Tamil Nadu Chennai gene pe dage pe pum ge formalities postmortem aigum ramme tew gai lu ze kepaîkeu hezie 25 mai ge Arunachal Pradesh pe gu kechaipum ze pungwang gu lei ze sa lei. Zai Indiaram Delhi ge du Arunachal mpui Delhi gu reheuki hospital gu 7th floor pese sena peireigene mbupkeu ze chai di de lei ze kacheu lei. Zai chipau pui ze kepaîkeu hezie 24 kum 2022 sum mai ge pa keringbe je sau nchi chiak kai di de lei ze kacheu lei. Zai chipau bam ge wang ze Volunteer for Helping Hand and Volunteer Service Team North East Ethnic Groupme bau ne wangchang ze kakeleube bam ge wangchang gai lu ze policeme je ngau lu ze investigation lu ze mâ ramme keme ze peu ze lamui lei ze sa lei. Zai Delhi gu hospital reheuki gene Arunachal mpui pechi sia ze chai dibe pui ze Arunachal Pradesh, Upper Subansiri District, North East State gene lei ze sa lei. Zai Nagaland ge NSCN Sumi National Worker, SNWme ne pebaume wang herua gai ze ntau herua gaibe ta ze kepaîkeu hezie 25 kum 2022 ba mai ge Nihoto kelo gene bam de lei ze kacheu lei. Zai chige NSCN Chairman Q Tuchu, zai CLM NSCN Su, zai CLM NSCN Vicky Aomi, zai GPRN Speaker Tata Hoho, Huto VCC aime ne lei ze chibe baume wang ze ntau kaheruabe meeting ge ze wang gai de lei ze kacheu lei. Zai chige NSCN Chairman Q Tuchu ne sa ze Nagaland ge Sumi hezatme bam leine mi haimena pebau tew ze wang herua kam lu ze unity tew ze hesua lunghangbe leine ge nto chu ze India menai Naga NSCN IMme Framework Agreement kum 2015 kepaîkeu hezie kechum mai ge sign tew gai nibe ge ze anui du support tew ze nga gu lei ze nga du nga ke lei ze kacheu lei. Zai Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma gu governmentme ne sa ze Assam ge lesiki school 34 class 10 gu henai kum 2022 ge fail dibe school leine ze 34 ze shut down tew ne ra hangge kamto ne ra hangge ning gai de lei ze kacheu lei. Zai North East State Assam State Education Minister Ranoj Pegu ne sa ze aigumbe school 34 mâ du tewpuibe gabe ntane kecharangkâng peito ze lesi nam ramme ze ketei ze mâ du tewpuibe gabe school ramme ga rangkâng du pei ze ketei ze bam ra hangge du nang ta de lei ze kacheu lei. Zai Assam State Education Minister Ranoj Pegu ne sa ze lesiki 34 school 34 ze kamto ni ze bam leu se du, chipau lesiki 34 ge kaketeime lesi nam ramme studentme ramme hangâ mâ kedabe school ramme ge admission tew ra hangge, enroll tew ra hangge penui zi ze pei gu lei ze sa lei. Zai chipaube ndeu ge Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne du sa ze aigumbe state ramme ge lesiki henapoint ramme je ketei chu chi lakbe zai henapoint ramme je ketei mi chi lakbe lesiki ramme ze le bam ra suna kamto lu ze lesiki state ramme ge i ibe ai suna i ibe ramme lei ze le ze bam bui lei ze sa lei. Zai ndanai kakai Indiaram Goa ge BJP gu leader Sonali Phogat chaibe ndeu ge ziemmena ge kieme ne zai pe kibaume ne chi Sonali Phogat chaibe ze ziemmena kesiame ne pechu ze tewchat ra hangge murder tew gai ra hangge henum gai lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Sonali Phogat kibaume ne pakenabe tew ze pe pum peireige ze postmortem tew dai ra hangge peu gai de lei ze kacheu lei. Acheu lei se du chi postmortem tewbe ge ze video mami ze bang lu ze tew ra lei ze sa lei. Zai Nagaland ge namai kepaîkeu zi 26 kum 2022 rimai ge Nagaland Olympic zai Paralympic Game kum 2022 gu football nggitpui kantabe grand finale ze Dimapur versus TC Minyu nta gu lei ze kacheu lei. Zai Iran kedei Syria ge United States America US me ne strike tew ze bomb kedi kedibe ramme ne to ze kanggibe gene Iran kedei Syria gu sipaime kedime mina hangmedaime chai di de lei ze kacheu lei. Zai US Central Command ne du sa ze Syria kedei ge penui teureime gu rocket launcher sena ze du US sipaime ne tew nsia ni de lei ze kacheu lei strike tewbe gene. Zai tat tibe hechai kaka US kedei ge Iran Syria sipaime ne rocket kena mpat kai lei ze kacheu lei. Chipau ziegene US me ne penui kumrui dai ze Apache helicopter, AC-130 gunship zai M777 howitzer tei lu ze Iran Syria kedei tuâ kakedaibe gene zai strike tew kakedaibe gene Iran kedei Syria ge sipaime mina hangmedaime kedime chai di lei ze kacheu lei. Zai Chiname ne Indiame nai China gu border kakge Indiame je tew keleu ze gut dai beibe ziegene Indiame nai US me ne hero lu ze military drill tew de lei ze kacheu lei. Zai chipaube military drill tewbe ge ze ning daulakbe military drill tewpat ze gimi misonggabe ze kecham kechambe ramme ze Chiname je US me nai Indiame ne hero lu ze kaplia de lei ze kacheu lei. Zai US kedei gu ziemmena kedibe kau lawmaker Taiwan kedei ge nzenai kepaîkeu zie 25 kum 2022 ba mai ge gari nei limbe gene limwang gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zai US kedei gene ziemmena kedime Taiwan kedei ge Chiname nai Taiwanme kakeleube ting ge mbeiwang gaibe ze namai gene lopa kechumbe de lei ze kacheu lei. Keraibe mai ge White House gu Speaker Nancy Pelosi wangkeu, zai pakenabe mai ge mina hangmengeume US delegationme wangkeu, zai namai ge du US kedei gu ziemmena kedibe kau lawmaker wangkeu kakdaibe ziegene Chiname ne penui lung i mak ze lamui lei ze kacheu lei. Zai namai kepaîkeu zie 26 kum 2022 rimai ge US kedei gu ziemmena kedibe kau lawmaker ne Taiwan kedei gu president je hedau ze mâ pedeu di dibe ramme heki gu lei ze kacheu lei. Zai Iran kedeime ne penui gu kedei ge nzenai kepaîkeu zie 25 kum 2022 ba mai ge drone exercise tew kakdai de lei ze kacheu lei pakenabe tew ze. Zai chige Iranme ne drone exercise tewbe ge penui gu country air defence benai electronic warfare ze du test tew gu lei ze sa lei. Zai US me Iranme ne mai lu ge drone exercise tew ze penui gu droneme kap heda, zai chi runne mak ze gimibe ze kecham cham ramme kap hedabe runa i leuse du Ukraine nai Russiame hereitewbe ge Iran countryme ne Russiame hangge aircraft bezi chî makbe ramme haî kariâ pei gu lei beibe ziegene chuna USme Iranme je penui lung ai lak zai penui sui hereu sang ze lamui lei ze sa lei. Zai chuna Iranme ne Russiame je hereinei limbung ndaigum ze kap ra mei zai ndaigum kerei ra mei, penui gu hereinei limbung ramme kap rabe tak ramme ze Russia officialme ramme je Iranme ne training tew ze ketei ze lamui lei ze sa lei. Aigene kepaîkeu zie 26 kum 2022, rimai tingchu gu Zeme ma nsa loi gai de lei, pie gai zai ngking gaime leine je tuâ de lei.